Ithumna laa kashā, aruihon Christmas wui laa kashā atam tharan chili Boney M nala, Jim Reeves nala, "Long Time Ago in Bethlehem" kaji laa hi nathum shāda leira yang. Laa chiwuili line akha hithāda zangda lei. "Man will live forevermore because of Christmas Day." Mikumo hina katang mavaila ringra. Khiwui vang khala jiakha Christmas wui vang eina. Christmas leihaokida ithum katang mavaila ringra da laa chili zangda lei. Kha kachangkhatta chi mamashung jina. Ithumna katang mavailaga kharing hi Christmas wui vang maningmana. Kha Jishuna thilaga ringkhalui chi, chiwui vang eina kharāna. Christmas hina haokaphokna. Akatang china ana cross li kālaga ringkhaluipa china akatangna. Chi maleisāsi chiya, Jishu Khrista pharāmamāngmeida ithumwui vang kankhana maleisāmara. Athum kaikhana hāngda lei chang, aruihon hi WhatsApp kasāli pao zatda khalei hi. Christmas chili Xmas da kazat chi, X dala sanglu da hāngda lei. Kaikhana masanglu da hāng lei, kaikhanava aruihonna sanglu da hāngda lei. Da iwui theikhuili, ina aksi da explain sāhaira, X hi khikhala kaji chang. Kaikhana X hi mashinlu ji, kha ina aruichu explain masālu kajipa chi, X hi chinala para maleimana. Kha ina aruichu hāngngaipava, kaikhana aruihon hi Christmas wuili X hi shichinlu kaji hi maram lei jina wo. Kajipava X kaji chi, Jishu Khristawui cross thā jila ji. A pharālala, awui cross chi mazangakha, makānna jila. Chieina Jishu Khristana rākapharā chili, awui kapharā khararchan chili, awui cross wui khararchanla zanglu kajina wo. Chithākha Jishu Khristawui khararchan hi kapharā hi ungshok jidala. Cross chi mazangakha awui kapharā chi tangkhaimang sāhailaga maungtā jina wo. Chieina, ithumwui Christmas li X ungsanglu kaji hi kakhalat lei jina. Awui cross chi ungsanglu kaji hi lei jina. Christmas hi ithum Vareshi katongkhana mamayonmana. Pentecost, sorry, Pentecostal wui group kaikhana mamayonmana Christmas hi. Khiwui vang khala jiakha athumna hāngda hi Bible li mazangmana da hāngda lei. Athumna kahāng chi mashunga. Christmas celebrate sālu mayonlu kaji hi Bible li mazangmana. Kha chithākhamei eina ithumna Easter mayonda khalei hila Bible li mazangmade. Bible li ithumli Easter mayonlu kaji mazang jinda. Kha Vareshibingna yanglaga Christmas khamayon, Easter khamayon hi kaphā leiya jihaokida ithumna khamayonna. Marak akhaliya Bible li mazangsālala ithumwui vang, dharmawui vang, manglārinwui vang kannai jiakha ithumna khamayon hi leida khaleina. Bible liya birthday hi khani zangda leide. Old Testament li akha, New Testament li akha. Laga chiwui khamayon akup lam chi mamathā jidala. Khareli, Genesis haokaphokli akhum 40 chili, Egypt wui awunga Pharaoh, awui birthday mayonde. Chieina awui birthday khamayon atam tharan chili, awui tengkot singkhami eina awui khamui semkhapa, semkhami khani chili ana bichar sālaga, tengkot kasingpa chili ana chiho, kha khamui kasingpa chiliya manglā khuithuimihaode. New Testament li birthday khamayon hi kali zangkhala jiakha Herod wui birthday khamayon chili zangda leila. Herod wui birthday khamayon chi chithang chi John Rahikmiwui manglā shimānhaodala. Bible li birthday khamayon hi khanimang zanga, Pharaoh wui birthday, John Rahikmiwui birthday. Birthday khani hi kuphailaga mi khaniwui manglā shimān jina. Chieina Vareshi kaikhana, ai, Christmas hiya birth khamayon hi Bible li mazangmana, ithum mamayon phalungra da kaikhana kahāng lei. Chila thāda khamashung khamashunga kathālala, ithum Vareshina yanglaga Christmas khamayon hi kaphā lei da ithum hi mayonkahaina da ithumna yangakha Christmas mayonda khalei ithumwui vang sokhami kachungkha leidalei. Christmas khamayon hi Jishu thihailaga zingkum 250 shokawui thili haophok chichanna. A thichamhailagava zingkum 200 shokawui vang Christmas hi mamayonsāmana. Kala Christmas mayon haophok atam tharan hilila tarik hi ngacheingarok china. Kaikhabingna arui ithum hi December 25 li Christmas mayonna. Kha atam akhali March 25 li mayonsā china Christmas hi. Church kaikhanava aja rāshungda Armenia kaho apamwui church pāshinava Christmas hi January tarik 6 li khamayonna. Christmas hi khi tarikli shokkhala kaji khipākha shenglāk eina kathei hi maleithura. Kha tarik 25 hi chālapai da church wui kathānabing hina kakmilaga rākahaina. Laga Christmas khamayon hila kachangkhat pāva maram khangatei leida khamayonla kachungkha lei. Jishu pui atam tharan chili, a thikahaiwui thi atam tharan chili, 25th December hi zimikli khokharuma, zimiksho zangsāsaiwo, zimikli. Chieina ishi Vareshibingna ithumwui vang zimik kahor hi Jishu Khristana. Chieina 25th thang chi ithumva zimikli makhorumla, Jishu Khrista zimik kahor pāli khorumra da 25th thang chi Christmas khamayon chi maram akha sāda haophokhaina. Maram kakhaneliya December 17 eina phoklaga 23 eina tangda chi atam hitharan hili kumhai akha, phanit akha, Saturnalia phanit akha leisā china. Phanit atam hitharan hili mina zammanglaga, pheichak sālaga, shui khangashai ot kachungkha sāsā chinawo. Chieina Vareshibingna yanglaga, ishi Vareshibinga chili mavāzangkhavaiwui vang ishila phanit akha sāhaosa da chi atam tharan hili Christmas hi tarik hi athumna kakhui china. Kala Christmas hi athang ina kahāng thāda atam akhali March tarik 25 li mayonsā china. Mavareshibingna March tarik 25 hi ashina khi phanit mayonkhala jiakha, okathui hi March tarik 25 li semphoka da athumna mayon chinawo. Chieina ishi Vareshibingna, ithumwui okathui semkaphok pā hiya Jishu Khrista Varivara chinana. Chieina March 25th thang chi ithumva Jishu Khristawui kapharā chi mayonra da chili mayonthuikahaina. Chieina Christmas mayonda khalei hi maram kachungkha eina rālaga ithumna, Vareshina mayonkahaina. Bible li pāyangakha Paul hina Bible li kachungkha kapihaida lei. Paulnava Jishu Khristawui kapharā maramli makapilākmada. Jishu Khristawui kapharā maramli kakapi hi Matthew eina Luke mangna kapida khaleina. Kha Paulwui vang chipa china saklāk eina makhuimana. Kha Paulna kapida khalei hi Jishu Khristawui kathi eina ringkhalui hina khamataina. Chiwui vang eina ina athang haophokli kahāng chinawo. Jishu Khrista pharāmamangmeida, ana mathisā, ana maringluisāsi jiakha makānna jitla. Chieina ithumna aja awui kapharā zimiksho khamayon atam tharan hili, awui kathi chila phaningunglaga, ringkhalui chila phaningunglaga mayonakha kapaimei china. Kapharā mang china mungtāmei china. Ana okathuili rākapharā hi kaphāla kachungkha leipapamei, ithum mikumowui asā khuilaga kharā hi kaphā kachungkha leida khaleina. Bangalore wui climate mathāi chi, shimli leida khaleibingna shāmamangmeida phap matāraramra. Kha shimshong eina hili tālaga Bangalore li tāpam chieina, tāpi chieina, Bangalore wui kasik kasā hi phaptā chieina, oh, Bangalore wui climate hi thālimu da phaptā kachila. Chithākhamei eina mikumowui kasak kapai, kachot kakhanang hi Varivarana ithumwui asā khuida, ithumwui ning khuida, ithumwui manglā khuilaga kharāna. Chithāhaokida ithumwui kaphaning, ithumwui kachot kachāng, ithumwui kakhanang hi Varivarana theichao chinawo. Awui atungli leilakha, yangtālakha, thāda ina phaptāhaira kaji maningchinda. Kha nawui, iwui asā kaphaning manglā chi chapchāda sālaga rāhaokida, nawui kakhanang kachot ringkaphā chi Jishu Khristana theichaolaga okathuili kharāna. Jishu Khrista kharā atam tharan chili mi kachungkhana Jishu Khrista hi na i thāda phasā khuilaga rāpharai kaji hi mashitsangsāmada. Khiwui vangla jiakha Jishu Khrista atamli ngashanli athumna zatnalāk kahai hi Greek wui ngashan hi zatnalāk eina leisā jila. Greek wui tamkachithei ngashanliya phasā hi maphā jina da. Manglā mang china phā jina da. Phasā hi moreina, manglā mang china kaphāna kajina. Chieina Jishu Khrista hi phasā khuida rāi chieina mi kachungana chi manganāngai jila. Kathāda phasā makaphā chi Varivarana khuipaikida da athum hi makhuingai jina. Kha ishi church wui tamkachithei athishurda Jishu Khrista hi phasā khuilaga rālāka. Chithāhaokida nawui kachot, nawui kakhanang hi thei. Chithāhaokida ithum aruihon kazāda khalei khanang rai atam tharan chi raimida khalei hi awui lukhamashan eina raimida khaleina. Mai Jishu Khristana awui azak theilaga ithumli maraimimana. Kha doctor bingli shichinlaga, nurse bingli shichinlaga, khongnaibingli, avā avāli shichinlaga raimida khalei hi Jishu Khristawui eina rāda khaleina. Ithumwui phasāwui kakhanang kachot theihaokida. Achonthang chi ithum arui Tamphashi shimkhur Doctor Hari Prasad shiwuili Christmas Carol khavāna. Chieina akhara hi neurosurgeon na. Khararchan akha ana hānga, Bangalore li Yemen wui khu eina yaronao akha zingkum 19. Awui spine hili arukui chi machāthukida treatment wui vang kharāna. Kha awui chi complicated sālāk kahai case na. Chieina avāwui ningli ishinao Mary hi maringmara, kha thāda hotnāyangsei da kharāna ji. Kharinga maringlapai da. Chieina Fortis Hospital li vā, chieina Fortis Hospital vāshina, ishina sāmira, operation sāmira, kha lakh 13 zangra. Kala operation sākahai thili hospital li kachāng akha khani pamra. Thākha bill chi kāluiki chila kachāng akha khani pamkachāng ICU li haijaokida. Chieina kulang mahailāk eina naoshinaopa hili mi kaikhana arui Tamphashi akhara na ot sāda khalei Doctor Hari Prasad apam chili vālu da refer sāmi chieina chili vālaga Doctor Hari Prasad Tamphashi akharali samphang chieina ana ina sāmika. Chieina ana sāmilaga lakh 3 eina sāmi ji. Athangpava lakh 13. Ya? Kha Doctor Hari Prasad na pānava lakh 3 eina sāmi. Laga Fortis Hospital liya kachāng akha khani hospital li haira yangra kajina. Kha Doctor Hari Prasad na operation sākahai thili zimiksho mati thang, matiwui thangli discharge sāhaowa ji. Railaga. Laga yaronnaopa chi arui mathālaga phākhuilaga shim unghaira da pao shā. Jishu Khristana ithum okathuili kharā hi ithumwui phasā khuila rāhaokida ithumwui khangashei kachot chi ana thei jina wo. Chieina ithumli raimingailāka. Ithumli pangshap mingailāka. Awui raikhami pangshap hi doctor bingwui pāngli, nurse wui pāngli singlaga ithumli raimida khaleina. Ithumwui phasā mang maningla, ithumwui wuklungla, ithumwui kaphaningla raimida khaleina. Arui nathumna ayāwui Hindu newspaper chi pākha, or maningakha Times of India chi pākha, shimshong aruihon rot marāda khaleiwui reference kazangda leida chili. Hinduwui pā chi, chili ayā eina pālaga khayang chi, hithāda kapisanghaida leida. United Naga Council na ban sāhaokida Manipurnao hi chotda lei da sangda leida. Kha pao kha kapipa chi, tampakwui mi sāhaokida, ana pao kakapi chi tangkhaimang kapikahaina wo. Kha tangkhaimang kapiya mashun maningla, pao chi kapikha pura kapirama. Khiwui vang eina UNC na ban sākhala kaji hi masangmithu jila. Chieina mayangnaobing hili pāda khaleibinga pālaga, o Manipurli khonzāda khaleibing hi Naganaobingna sāshi chieina khonzāda khaleila mo. Naganaobingna kaphaning mungshung chieina, kaphaning athumwui, kaphaning chi mungtā chieina, achamam thā chieina, chotda khaleilumda da athum phap tākhui jila. Kha kachangkhat paowa, journalist akha a hi michang makhai mazangla jiakha, Manipur chotda lei, UNC na ban kahowui vangna, mang mahānghaila, kha khiwui vang eina UNC na ban hokhala kajila zangki kajina wo. Chithākha pao chi balance tāmei jila chang. Ithum hi Times of India lila, ithumwui Manipur wui kathāna maramli kha zangda lei, chilila ishi Naganaoli phenlui jila, Manipur li shokta lei kasā hi chang. Varivara Jishu Khrista aja rāpharā kahainala, ithumwui kachot kachāng hi thei, ithumwui khavāt, ithumwui kakhanang hi thei wo. Hili ithumna masākharar, shimshong ithumna makharar, ana theida khalei. Ana kharā hi mi katongawui vang kharāna da athang Bible akhum chili zangda lei. Ishi Tangkhulnao vang maningmakho. Kha Mayangnaowui vangla, Meiteinao vangla kharāna. Mashun sākhavai vang. Chieina aja otshot shokda khaleili ithumna phap tākaji paova, ithumwui mashun chili ithum nganingphalungra, ngararphalungra. Kha ithum Naganaona, Tangkhulnaona mashungshonna kaji chang hiya mamashunglapai. Ithumwui khavātla kateokha leipamda leira kho. Ya? Ithumna samphangran chiya, Varivarana ithumli ngasomida milākra. Varivarana phap tāda khaleina, ithumwui kakhanang chotda khalei chi. Kha ithumla, ithumwui khavāt, ithumna tui khamatuilila, ot kasālila, kharing kharaklila, ningailila, ithumwui kateokha phap tāphalungra. Jishu Khristana ithumwui kachot chi phap tāi. Kha ithumna kasā eina pamkha ot mashokmana, ithumla ot sāki kajina. Ina hānghai paova, achāva ishi Tangkhulnaola journalist hi khamathā kachungkha leisāsa chang. Manipur wui eina pao shokda khalei hi khamashunga pao chi Mayangnaobingna theira kajila. Kha Manipur shong eina shokda khalei pao hi iramnaona mamithu kida, michang sālaga pao khaming sāhaokida hili pāda khalei Mayangnaobingnava ithum hina khanguina da khuihai kajila. Chithāhaokida ithumwui mirin hi Jishu Khristana khamayā lungli ngachei ngasakkapungsa jihaikha, ithumwui ngachailila journalist khamathā hi kashok darkar sākahaina. Ithumwui khararchan khikhala, ithumwui pao khikhala kaji chi. Laga journalist pa china Tangkhulnao sāsākha pao khami chi mashun eina miranu. Ishi Tangkhulli michang kasā maningla chang, mashun chi khikhala chi athishurda miranu kajina. Journalist mang maningla, naoda doctor kasāla, politician kasāla, michang mazangranu. Kaphā chi khikhala kaji sāshap khavaiwui vang, Varivarawui sokhami chi ithum kapo darkar sāda khaleina. Caesar Augustus na awunga sāda leilakha, mi katong hi mishanli zanglu da ana hukum akha shoka. Kala awui azingli leida khaleiya Syria wui governor china awui order chi Jerusalem, Judea li milakha, Jishuwui shimkhurla Jerusalem li mishan chili vākhavaiwui vang vāi. Caesar Augustus wui kaphaningliya a hina akhavāna, okathui akhavāna. Okathui hi iwui azingli leiya da phaning china wo. Governor Quirinius nala pangshap hi iwuili leiya da khui china. Kha chithang Varivara rākapharā atam tharan chili, Jishu Khrista kapharā atam tharan chili, chithangwui pao khamathā chi pangshap khalei mibing chili mahāngmimana. Augustus na ilāka jihaokida pao khamathā chi ali mavāmana. Governor Quirinius na pangshap chi ili lei jihaokida pao khamathā chi ali mavāshungmana. Jerusalem wui Vareshimwui pāngmon khareba chi ina shapa, ina tharmeithui jihaokida Jishu Khristawui pao khamathā chi ali mavāshungmana. Mikumowui mitin eina yangakha Jishu Khrista rākapharā hi chotchānglāk eina rāpharāda. Naovaida leilaga kathāda Galilee wui eina Jerusalem li tāpaida. Nao khavai akha chi atamli gari hi mathāda leikasā maningla, aphei eina zatkasāna da. Kathāda rāpharāpaida. Mikumo mitin eina yangakha mungtā china. Kha shokda khalei katonga hi Varivarawui angka alungli rāshokda khaleina wo. Awunga Augustus nava ina hukum khamina, ina control sāi da hāng phaningda khalei. Governor Quirinius nava arui hukum chi ina mi maron haokida ili pangshap lei da phaningda khalei. Kha kachangkhatta Varivarana anili shireilaga hukum chila tāngasak china wo. Anina mathei ji. Varivarana anili shireilaga shichinlaga Jishu Khrista chi atam chālāk eina rāpharā jina. Ithumwui kaphaningli atam machāmada phaningda leira. Kapharā atam tharan chili pharākhavai shimla maleila, sigui khongsaili pharāi ji. Atam chāla. Paulna Galatianao akhum 4, tuizā 4li kahāng tharan chila, Varivarana awui atam, ana kapangkhui kahai atam, ana ret kahai atam chili awui naomayara chihorai da hāngda lei. Kha chi mashunglākda leira. Kaja atam chitharan chili Romena mungsāhaokida shongfabing hi sāmathā kazak kahaina wo. Romena mamungranglakhava shongfa hi mathāda maleisāmana. Kala shongfa mathāda makhalei atung chili khali kashu kachungkha leisā jina wo shongfa hili. Kha Romena rāmung chieina shongfa hi haksanga, mathāsanga. Kala shongfa hili shipai haokida khali kashu hi pangda maleithu jina. Achāva Rome sorkar marāsā chiakha Joseph eina Mary shongza kazat atam tharan chili kula shipai. Kala Jishu Khrista kapharā atam tharan chili atamla chālāk eina pharāi, kathāda theikhala jiakha tui hi. Atam chitharanli tui khamatui hi Greek tui matuisā jina, okathui mi katongana matuisā ji. Chithāhaokida paokaphā hāshok hila pailāk eina hāshok kahaina wo. Aja ishi Tangkhulnaobingli mayangnaoli paokaphā hāshok kaji chi kachot haolapai chang, Kannada tamphura, Hindi tamphura, Tamil tamphura, arāva haolapai. Kha chi atamli Greek tui hi yaruina shichinsāhaokida, akhamang tui akhamang zatsāhaokida, common sālāk eina zatsāhaokida, chi eina shichinlaga sokhami hi khuirā jina. Varivarawui atam chili kharāna wo. Mikumowui mit eina yangakha arui honshokda khalei, nawui mirinli chotda khalei, khanangda khalei, ringkaphāla, ai hi mungtāmeida phaningda leira. Kha Varivarawui atamli rāda khalei haiakha, ning mateolu, nawui vang phākhavai vangna kajina wo. Abrahamli awui shim eina Ur eina, na chiwui eina thuilaga, ina nali miki kaji apamli rālu da hānga. Lamhāngli, miwui lamli yaothui zatlaga, zingkum 100 kākahai thili awui naola mapharārangsāda. Varivarana kaho ho. Thākha zingkum 100 kakā atam tharan chili awui ningli kha iwui sokhami kali leikhala chang da aning teoda lei kajina da. Isaac rākapharā atam tharan chili zingkum 100 kāsai wo. Atam zang jina da. Varivarawui program hi chang. Kala apreiva Sarah kathi atam tharan chili Sarah hi zingkum 187li thi ji. Varivarana ali Abrahamli ngashitmi kahai ngalei chi mamirangsāda. Abrahamwui shimpam maleithukida apreiva Sarahli chifukhavai Hittite wui mi eina chikhur losangda. Abraham sārkahai thilila Varivarana ngashitmi kahai hi mungtārangsā jila. Kha ithumna arui yangmongakha, Varivarali, Abrahamli Varivarana somi, ngasomi kaji ithumna theikhuishapa. Varivarana Abrahamli mahormilākmana. Thākhamei eina Moseswui, Mosesli awui mibingli Egypt eina thanshoklaga ngashitmi kahai apam chili thanlu da hānga. Kha Mosesna mathanzangmana. Mosesna ngashitmi kahai lam chili mazangla awui ayarli thisanghaowa, mawon sāthuihaowa. Thākha Moseswui mirin chi mungtāthu jila? Varivarana ali mangasomithu jila? Ngasomi. Mosesli ngasomi. Abrahamwui ot manga eina, Moseswui ot manga eina, Israelwui thotrinchan mirin hi ungkatāna. Aniwui ot kasā manga eina Jishu Khrista hi kharāna. Chieina mikumowui mit angka eina mayangsa. Varivarawui mityan eina, Varivarawui angka eina ithum hi khayangphai. Nana aja shim semda khalei hi, nawui mirin shimla, or nawui shim kasemda khalei hi, nana kupsangra da kharin mang sālu. Nana semphok kahai kachina shapa. Kupkasang chi Varivarana kupsangmira. Nana makupsangthukida nawui mirin hi mungtāthura da maphaninglu. Mosesla promised land li mazangmana. Kha awui mirin chi sokhami mirinna. Nana aja shongza zatda khalei hi mavāshunglala iwui mirin hi masomithura da maphaninglu. Nana zatphok haiakha shapai. Nana pheikar karphok haiakha shapai. Varivarana nali ngasomida khaleina. Nana kupsanglākra kaji hi maleimana. Nana aja nawui mirinwui thingrong lingsang haokida, thingrong chiwui athei chi nana shailākra da maphaninglu. Nana lingsang haiakha shapai. Thangkhami khangateina shairāsāra. Chi nawui sokhamina. Ithumwui mik khayang hi tālāk eina yangkhavā hi atam darkar sākahaina. Jishu Khrista kapharā atam tharan chili, Romewui awunga Augustus na, ina Prohona, ina awungana, okathui awunga da ana hāngsai. Laga mikumo katongkhana ali Prohona da khorumsai. Jishu Khristana rālaga Proho chi ina da rāpharā china wo. Khipāna yuida. Jishu Khrista thikahai thilaga zingkum 300 shukkathiliya, Romewui awunga Constantine chinala Jishu Khrista hi awungana da rāhānghaodala. Zingkum 300 zangdala, yang? Romewui awunga pa chinala zingkum 300 thiliya Jishu Khrista hi awungana da anala mayāhaowa kaji. Sokhami hi atam zanga. Ithumli Varivarana aja kachihān khuirāmi kahai hi, Jishu Khristawui kapharā eina kachihān khuirāmi kahai hi, nawui mirinli, iwui mirinli kathāda rāshokni khala kaji matheimana. Kha marakakhali Varivarana ngakai khang eina rākhangshok, rāshok khangasakla ngavai. Chieina nawui angka eina mayanglu, Varivarawui angka eina yanglu. Moseswui mirin eina na ngaheo yanglu. Abrahamwui mirin eina na ngaheo yanglu. Ithumwui mirin hi Jishu Khrista rā chieina ngachei ngasak haira, kachihān hi leingasak haira, phāngasak haira kaji ithumna thei. Angayā chi ina lairik akha kateonao pākhui chili hithāda pākhui thei, hithāda zangngaida lei. Atam akhali mikumo ithum hi, ithumwui mirin hi rai kasāli shimānzarlāk kaji. Kha aruihonna achā khalattana ngakhā kathi hina thizarmei ji. Khareli raili thipailāk chila. Kha arui rai hila machungthu kida na i thira jiakha, achā khalatta ngakhā kathi pa china chungmei ji, raili kathi pali. Sokhamina, rai suita kahai sokhamina. Na ina ngakhā kathi hi, thāda na ina sokhami chi mashichintheithuda ngakhā kathi kahaina. Sokhami chi khuirā kahaina. Kala lairik chili ina kapā khayang akha pāva, khareliya, awo-i atamliya, kathai eina thiya kaji hi kachungkha leisai ji. Aruihonna iwui atamliya, kathai eina kathi pa maningla, zat chungna zaida thiya kajina chungmei jida. Chi chi mashungda leira chang, sā chungna shaida, kasā theihenna shaida, cancer kazāhaowa kaji leidala maningmala. Thaihaida thihaowa kaji maleimada. Sokhami hi arui chungmei kahaida Jishu Khrista rālaga chang, pangshap hi chungmei kahaina ithumwui atam hitharan chili. Kala mikumo okkapai hila sāngmei haira ji. Khareliya India wui mi hi ithum i BA tamda leilaga ina iwui lairikli, economic wui lairikli ina kapā hi, Indianaobing hi average eina kharing hi zingkum 54 ringa jida. Kha aja hina 2016 hili ina pākhuiakha Indianaobingwui average lifespan hi 64 kāda lei jida ji. Chungsangmeida leila, yang? Korea la chunglāka, America la thāda chungsangda lei. Jishu Khristana rālaga ithumwui mirinwui quality hi ngacheimi kahaina wo. Kachihān hi ithumli khuirāmi kahaina wo. Kha kachihān singlaga ithumna kaphā sāsa jilala, kashi sā jilala, ithumwui pāngli khaleina wo. Athang hāngkahai thāda, ngakhak thi kajilala iwui pāngli leipam. Kashai kashak hi ina marlāk eina nguida shailaga shaklaga i cancer kazā sāda iwui pāngli leida khaleina. Varivarana somi kahai hi, rāpharālaga somi kahai hi, ithum khuisa. Ithumwui mikumowui thotrinchānli naoshinao, angangnao kachungkha awunga sāhaowa kachungkha lei. Kha awungana angangnao sāi kaji maleilākrangda. Jishu Khrista mangmei. Awunga akhana angangnao sāi kaji. Ana aja, awunga china aja, ithumwui atamli, ithumwui apamli, rāpharāmida khaleina. Rāpharāmida khalei hi kachihān lemmetmida khaleina. Kachihān hiwui ot hi sokhami ngakai khangaina maraka khalei ot sāi. Nawui kaphaning eina mazatmako. Varivarali seihā sālaga zatlu. Nawui mirinli maungtāthura da ning mateolu. Nana aja phaningsālapai, iya doctor sāngailāk jin da. Kha i shimkhurna chamhaokida i doctor matamrarthu da i aja Bangalore li, restaurant li, showroom li ot sāda lei da na phaningsālapai. Kha khipāna thei, nana khangarān doctor sāra kaji chi, Varivarawui angkali ya nawui naona sāranu kaji khipāna thei. Na lairik tamda PhD kupngai sālapai. I chamhaida college mavararthura, i khananglāka da phaningsālapai. Kha khipāna thei Varivarana nawui nao china, nana mavākashung chi, nawui nao china vāshungra da ngarānkahai khipāna thei. Varivarana ithumli sokhami kachihān khuirākahai chi, chili ngaraisa, seihā sālaga yangsa, khuirāmikahaina, kachihānna. Rārāda khalei atam hili ithum Varivarali chihānda okthuisa. Varivarawui kachihān hi pinglāka, panglāka. Chili shilenda khaleibing chiya ning mateolākmara, ning makatatlākmara. Christmas wui kachihān sokhami, matailāk eina Jishu Khristawui chingri kahai chi nathumwui ngasāchingranu. Amen. Bible pāmivana pāshokhai khanaowa sentence pa chi, khamor eina mahāngshokra, maphongshokra, awui lemmet chiwui vang, ali ningshisa jida. A priceless or indescribable jida. Thāda hiwui lemmet hi aman kayākha mi jiakha, okathuiwui otsan eina mashing eina ngarumlaga, hili million mi, billion mi da, billion china malokapai. Okathuili khaleiya ot hi eina, khangatei eina ithumna, aman chi hiyākha einana mahāngkapai. Jishu Khristana ithumwui vang rāpharākhami chiya, aman mangavāmana. Kala describe masāpaimana jimo. Ithumna mahāngshok, maphongshokrarmana kajipa chi. Hiwui Bible pam hi pālaga, athum kaikhana, hili khi holaga, eight word Christmas hymn da lāng. Thāda, tuizā chishat eina semkakhuiya Christmas wui laana jimo. Handel Brown na kahāngpava, hiwui verse li ana, theme song of Christianity ji. Christmas wui mangla maningla, kha Christianity wui mirinwui theme song chiya hina jimo. Chieina khami, khami mang maningla cheerful sālāk eina khami. Original giver, a cheerful giver is God himself. Ithumva, we are simply responding to that grace. Grace li phap katā eina ithumna respond kasāna da. Ithumli aja Varivarali leishi kashapwui ning rāpaida khalei chiya, ana leishiping kahaiwui vang eina ali leishida. Inina ali leishi kaphokwui vang eina ana, yo, hipa hiya ili phaningungle, ili leishile da rāleikashi maningmana. Kha ana ini khanili rilāk eina leishimihaoda First John li kahāngpava chang, ini khanina aja ali leikashina kajida. Second Corinthians wui chapter 8 eina 9 hiya, matailāk eina khamiwui apongli kapida khaleina. Kha khamiwui apongli milaga chālāk kahaipa chiya, Christmas wui message matailāk eina 8 wui 9 chili thāda hāngda leida. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich. Jishu Khrista hili khipānakha ana mida khalei lemmet hi force sālaga namphu eina rāmikhavai mahāngmakho. Rāngai reoreo eina okathuili ana kharālāka. Leishingai reoreo eina ithumli leishi khamilāka. Laga ana hili hāngda khaleipava, awui chikathā chikat khami mangā chieina, ana akhalatta masaikhuilaga, Varivara kajiwui kakashunga khayākā chi, Ana chiho serhailaga Varivarāwui pamkhong chi abdicate sāhailaga, okathuili rālaga, shim masailāk eina rāthimilaga, nali ili manglāli shāngasak kaji. Christmas wui khamatai message hi de. Corinthian wui 8 eina 9 chapter khanili kapida khalei hi. Hikathā Varivarāwui mahāngkapaiya grace chili phaptālaga, nana kathāda response sādo, ina kathāda response sādo kajipa chi matailāk kajila. Chiwuivang hiwui khamiwui apongli kapisālala, athumbingli Paulna hili encourage sāda khalei chi, nathumwui khami chi chang, athang ina pāshok kahai 8 wui 9 maningla atungli hāngakha ana kahāng, "I am not commanding you," ji. Nathumli command kasā maning kho. Hi sāphalungra da kahāng maning kho. Kha hi nathum voluntarily sā kajina, maringphānamala. Ithumna church li, church member akha sākha maram kali, tithe khamiwui vang ithum katongkha struggle sāser ithum kachunga hi. Kachungkhanala mathān thupthup einala mida lei. Tithe hi khami kaji hi New Testament mahokla Old Testament eina haophok kahai. Sharuk tharāwui akha khami kaji. Hili ana matailāk eina khamiwui theology explain sāsālaga verse akhali khamiwui theology eina grace wui theology li atāthui kahai de, laga chili atang kaji de. Ithumli khami kaji sharuk tharā kaji eina mahāngluimana. Sharuk maku kaji eina mahāngluimana. Maramma ana hili hāngda khaleiva, it's about grace, your response to grace of God. Nana Varivarāwui lumashan khami chili kathāda response sākhala kajiwui vang eina, ithumli fix eina hiyākha kajipa chi, hili New Testament liya mahāngmi kaji de. Kha ithumna aja Varivarāli mida khalei, ali chigatda khalei kaji hili Varivarāna khi sāngasakngaikhala jiakha, ningtonglāk eina, mingai reoreo eina, tandiwui ot maningla, leikashi, Varivarāwui leikashili ngahānkakā. Awui lemmet chi phaptālaga, chi phaptāwui chi nana ngahānkakā china, nashi shimkhurwui tithe chi china measure sāra. Ishi shimkhurwui khami chi china measure sāki china. Nana Varivarāli kayākha ningshikhala, kayākha leishikhala. Khisāda na hiyākha leishihao, khisāda hiyākha ningshihao jiakha, nana ana sākhami chi phap katā maningla, ningshi kachangkhat chi masāpaimana. Leishi kachangkhat chi masāpaimana. Chieina ithum Vareshi kachungkha hi kachangkhat eina ningkashi marāpaimada, kachangkhat eina leikashi marāpaimada, Vareshiwui khangachāwui sungasai khangasai hi penlāka, chānlāka, chāngnālāka. Marakhaliya kathānbinglila complain sāngailāka. Chungnāda ngasai. Ta, ithumwui ningli, ithumna sāda khalei khiwuivang khala jimati, athumna thāda organize sāna ngasai, chieina thāda khamina kaji tākam eina feel kasā chi, Paulnava chithāda ithumli masāngasakngaimada. Khamipa hila, khami ana mida khalei gift chila, samphangda khalei, gift samphangda khalei chila, all of them are person. Varivarāna mirin hili, universe semkahai katonga ngachaili, ana sakmeikapta value kasā chi mi lamo. Chieina ithum mikumo hili, recipients bing hili, ana leishinaoda, ana khami chi khikhala jiakha, Jishu Khrista Varivarā akhalatta chi milaga mikumo sāda rāokthuingasak kaji. Mida khaleipa chi kharinga Varivarā de. Ichamcham kahai energy maningmana. Thāda any force maningmana. Ava mashun makhui kazanga, wuklung khaleiya, chikathā kasā Akhava Varivarāna. Chieina Varivarāna phāmeikap kaji gift chi, ana sakmeikapta chikumchu mi chili ana mi. Kala phāmeikap kaji mi chi, ana sakmeikapta chikumchuli khami chi khipā mikhala jiakha, Jishu Khrista chi ithumli mi kajida. Thākha ithumwui khami hi kathāda misi? Corinthian naobingli aja Christmas atam hili ithumla, thāda ithumli apply sākapai chiya. Khami hi kathāda misi? Kayākha misi taoso? Kayākha haisi? Chi ain leila? Chi rules, regulation leila? Chikha malei jida. Chieina ana hili makhayaonao mili chānjam sālaga, nana thāda ngarakchak eina, ngazinglāk eina, nana yaokha, thāda ngazinglāk kahaiwui athei chi nana hatra. Nana laolāk eina, generous sālāk eina, yaokha, laolāk eina hotkhuira kajipa chi principle sāngasak kaji. Yarui ngamwui machumli zangda khaleina, shimrei sāwui machumli zangda khaleiya, mā khanani hi ngarai kachā quantity. Yarui ngamna chukmajalaga sikachāng rārada lei. Iwui chum hiwui mā hi, ina chāvāki sikachāngwui lungli darkar kachungkha sāhaoda, kachungkha mayarshokpaimara. Mā machi sāda athai yaokhavai hi kateokha khuishokke. Chungkhamei hina ina zāhaoke, rungkhuilaga da ana horchakkhai amount chi eina katenao zingkum malui vākhavai athā khuishok. Shimrei sāna, hai, sikachāng, lumkachāng rārāluida lei. Chiwuivang eina, mei, sikachāngwui alungli zākhavai darkarla sāakha, zāshap chi. Ina thāda iwui darkar phung chi khuishok. Laga chungkhamei hiya, amachi sāda ina athā yaohaoke da ani khani chi ngarai kachā quantity chili, akhana katenao chi athāwui vang khuishok, akhana chungkhamei chi yaokhavai khuishoklaga, zingkum akhawui lungli ani khaniwui thāda result pa chi, katenao khayao pa china mā kahat atamli vāhat chiya, katenao mang hatkhuilava. Kachungkha yaokahai pa chilala, mā kahat atamli kachungkha hatphunghaoda. Laga chumli unghaihailaga, ara ungyangrok china akhapa hiya, ya, iwui vā chākumwuilila teomeihairu. Chākum akha leisā katenao khuishoklaga chungchāhao. Akhapana ungyanglaga, ya, Varivarali ningkashi. Iwui achukum, achākumwui heiun chili achukum mathāmeikhar chaoda, khare pa chiya, achākumwui leikasāli teomeihaoda, achukum zingkum vang yaoki kaji amachi chi teomeikharluihailapa. Akhapa chi amachi chila chungmeiluihai. Hili Paulna chānjam sālaga phaptākhavai vang ithumli principle akha hāngda khalei chiya. Ithumwui mirin hili, nana ngaraksak eina khamiwui apong chili, athā khayao apong chili, maraksak eina sākha, nalila thāda ngaraksak eina katenao chi nana samphangra kho. Kha hili nana taimayai, generous sālāk eina hili matuida khaleiya, generosity wui maramli khamatuina chapter 8 eina 9 hiya. Nawui mirinli kathāda laolāk kahai mirin chi ringra do. Laolāk eina, ngazinglāk eina maningla, khalao chi kachin tamkhui. Khipāwui acham shilaga nana laoki kaji. Laga azingli pātālaga, even laongasak kashap chi, nali generous sāngasak kashap chi, khipāna mi kaji hi Paulnava ithumli phaptāngasakngai chila. Chiwuivang eina, ithumli khamiwui apong hili khami chitharan, namphu maleimakho, tandi maleimakho kajiya, ishi church member katongali phaptāngasakngai. Vareshiwui asangli rāzanghaoda, nana kachangkhat Jishu Khristawui huikhami chi masamphanglala kathāora yarui zatkhananda. Mamingaila mi phalungli da mikahai kachungkha hi kakhalat makhalei khami zangkap kajida. Kha Jishu Khristawui leikashi samphangkahai ithumya, tandi maningkho kajipa chi, ithumli Varivarana chukmaja ngasakngai kajina. Ithumwui mirin hili Varivarana khami kajipa hi, Jishu Khrista akhalattawui khami chieina ithumbingli tamkhui ngasakngai kajida. Ithumna aja generosity, khalao kaji hi, khalaowui otsak sheba hi, awui vang leitummeikap kaji apam hiya grace ni jikho, law maningmana jida. Ainwui ngalei hili khayao hi chang, khalao hi mamathāmana ji. Nourish masārar. Kha grace wui ground li, soil li, nana khalao kaji chi shokngasakra jiakha, chipa chi, chili rāshokpaiya kajipa chi, ithumna kathei samphang kajida. Hili, ithumwui mi kachungkhana aja nguida, hiwui Bible pam hi shichinlaga, ithumna shāching chi popular sālāk kaji, prosperity wui gospel, prosperity wui message. Ithum kachungkhana, ina kachikathā iwui project akhawui vang, Chānjamwui North East Choral wui vang sāhaosa. North East Choral wui project lupā lakh 9wui hi. Khiwui vang eina North East wui project hi singka kaji church akha sālaga hi kasāli ngayila. Hi kasā hina khi kannā kaji chi machukkhuilaga phap katāwui lungli mazat khangarum. Kala apong akhali board bing pastor longnala hi kachangkhat khi kannā khala chi mamachukla ishiwui project akhana da thāda project pa hi ungsung khavai da mibingli thāda shullaga, Varivarāwui tui chi khuilaga, kachungkha mi khanalila mira de. Nali Varivarāna shāngasakngai, lila hāngda lei in Bible pamna. Varivarāna nali shāngasaksapai chi. Nana makashāng hi, nana makhami vang de. Na mashāngngai. Shāngngai. Shāngngaikha milu. Kachipa hi, hili hāngda khalei Bible tamwui einava, kateokha makhei tuili kajila. As, iya karamlāka. Iya paisa ningchāngnai. Ishi church paisa kahaonai. Chiwui vang eina ishi hi member bingla paisa kahaosera. Nashi shāngngai kachang. Church li rarā milu. Nawui shāngkhavaiwui apong chi church li khami hina da. Nawui shāngkhavaiwui min sālaga Varivarāli pāngnok kasā kajipa hiya khangui attitude te pa hiya. Ithumna Varivarāli aja mida khalei kaji athang ina kahāng thāda. Ningkashiwuina wo, leikashiwuina wo. Tim Keller na kakapi khararchan akha. Mina kaphaninglaga kapisālala, kakhalat leilāk kahai khararchan akha chi. Lui khavānao akha. Kashānga noble akha, awunga akhawui khararchan, ana hithāda kapi chithei. Awungapa hili lui khavāpa china thangkha awui luiwuili ana kum akha chi carrot chili ringi chimo. Carrot wui khamathā hi thāda mamathālākrang chi ana lui vālaga. Chithāda mathāla mamathāluiki shaidei thāna. Mathāna phalungai da. Mathāmeikap kaji carrot bing chi. Ana sāmathā kharikla awungli khuivālaga, ya awunga, iwui ngalei katum apamli carrot hiriri mangvālākrang kho. Hithādala mashokluinika. Achukumwui hang tei hanghai chiwui vang eina, iwui awunga akha sāda, iwui yākashi, iwui loyalty chi nali chitheikhavai vang, carrot hi ina nali rākachikatna. Rākachikat tharan, awungapa chi ringphālāk hoi chi. Ya, ningshinai cho, nana ili nawui awunga akha sāda khayāshilaga, leishida chikat chikat, ot hi ina khuihaowa da khuilaga. Mihai phunglaga mayarnaopa china khamongli shokra china, ngarailu kasunakha da awungana hāngi chimo. Nawui lui chili, ngalem chili khongnai sālaga, iwui lui pam akha leida leide. Nala lui vākathei, lui vākhangai mina. Iwui lui chila na khuihaolu cho. Laga nana lui vālaga chiwui product chi shichin. Aja eina thuilaga chiwui lui chi nawui ngasāhaolu da ali hāngi chimo. Athumwui court chili noble pa chila pamlaga ana yanghi chi. Carrot polangnao akhawui vangna luipam katong khalem eina mida khalei. Chiwui ning rālaga, thākha carrot li hakkhamei khi do. Iva shikui kakainaona ili shikui mira. Da ana mathang chi misoda shikui vākhamathā kahomkhuilaga, as awunga, iya shikui kakainao de. Hikathā shikui khamathā talent matheilākrang. Chieina awunga sāhaida i nali shikui hi misei china. Da shikui chi khuirālaga awungana, oh, ningshilāk haira, laga saina pamlaga, ngarailu dala mahāngluithui chimo ali. Chieina ngalāngda ning chi tangmanglaga ngachang kazat hi, iwui hithāda tanner haira kajiwui ning eina, ana chukmajahaowa jida. Awunga china ali yangvālaga, ina hāngke. Athang lui khavāpa chiya, awui carrot chi ili rākhami de. Nava chang, nawui shikui chi na khalatta milaga chinala tongkhuivai chukmaja de da. Awungana awui ning chi theizanglaga sāi chimo. Khani hiwui khamiwui ngachaili, akhapa chinava leikhalon thāda Varivarāli khami kaji hi, khami chili, Varivarāli khami chili matangngasakla, chiwui eina ina khi tongra kajipa hi chukmajalaga, Ithumwui alunglila munlāngli chungmachukha Varivarali mida khalei. Chiyākha chakshida kharin maningsāmalapai. Kha Varivaranala leishihaoda marakhali ithumli machutkhuivai kasā lei china, as kathā jikla ishiwui hiya, iva kateo taikhuira rākazāhao, ishi apāna thāda, cha miwui garili angataklui, laga hithālaga thāda, khikha masākhuilākthura. Ya chon nang kachāng khani tai mamiphalungmate, kaji chungmachukla, thākha accident mashokluikhavai, makazāluikhavai, tithes miki kaji thākhamei, tithes khami. Phaningkhuida chithāda haophok chila phaira. Kha kachangkhatwui original kharin pava chi maningmahaida. Akatangla chi maningki jihaida. Ini khanina aja Varivarali ningshida mida khalei kaji hi chang khiwui vang ra do. Athang hili hāngkahaiva, indescribable gift, grace. Jishu Khrista hi Varivarana zingkum 2000wui mangāli, nawui lemmet sāda nali khamina chiwo, grace sāda. Hiwui aman kasak, khipāna kapipai theikhala, khipāna laa eina sāpai theikhala. Hiwui aman kasak khipāna kazipkhuilaga, khipā awungana sinā eina ngathishapkhala. Hikathāwui sokhami samphangkahaina ina. Khiwui kharin eina Varivarali khorumdo, khiwui kharin eina ithumna Christmas hi celebrate sādo. Ithumna Varivarali khami kaji hi, hili ana hāngda khalei mashunga. Nana mida khalei hi, Varivarawui otram khangathuwui supply na jida hi. Laga nana hithāda khamiwui vang, milu. Thākha nali paisa kachungkha mira kajipa maningmada hili. Nana laolāk eina miakha, nana laolāk eina mikashapwui pangshap chi Varivarana ngarumsangmira. Nali chipuimiki kaji vang, sheba sākhavaiwui vangna jida. Pheisā chi nawui ngasākhavaiwui vang, atar kālaga thāda mathang mathang chungsakpa chi maningla. Kha naliva, generously nana khami tharan, Varivarana nali generously mishapkhavai pangshap chi ngarumsangmi jida. Chapter 8 wui haophok song chili yangra, Macedonian bingli. Awui condition chi Paulna describe kasā chi. Out of the most severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Ringshilāk kahai atamli, mingailāk kahai khani hi ngarumlaga, laolāk kahai chi thāda puithui jida. For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in the service to the saints, and they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us in keeping with God's will, jida. Thāda hili hāngda khaleipa hiya, hi matailāk eina Jerusalemli famine rā kajina, zat katang. Chieina Jerusalem ava church hili zat katang chi rāhaoda, church teokhameiya, naoda rāpharā kasoka Macedoniali leida khaleiya church kateonaobing hi, cho, Jerusalemli zat tanghairu kho. Ara nathumwui kashapshap chi ngasailu kaji hi, Macedonia mang maningla, Achaialila, Corinthna leida khalei apam hilila, athumbinglila hāngranlaga, rimeida Corinthnaobing hi, ai, mira, mira da hānghaoda, kala mila miphokhaoda, Paulna Macedonian bingli kahāngpava, ya, Corinthnaobing hi chang, Achaia leida khaleibing hi chang, generous sālāk jida, awui shongfa kazatli ana hāngvāser kahaila. Laga hāngvāser hailaga haophok kahaiya mission hi Corinthna kasā eina pamthuihao. Macedonian bingna ruru Titus longli chiholaga, chieina Paulna kahāngpa, ash, nashiwui hiya, ina Macedonian wui naobingwui mangāli naramwui maram kachungkha hānghaira de. Arama aramnao ngayurlaga kharā atamli nathum makaziprang sāakha i homahāra kho. I nathumli chuilāk eina masot masaomihairu kho. Chiwui vang eina miranva haophok kahai chi nathumla milu kajiwui kahāng nolaga Macedonia wui kahāng atamli ana kahāng, nana lei maleimana, aja kachāng hi khanaopali tithe minaokina, khani ngarumnaokina, ya da saklāk chang Varivarana nala theida leira si, chākhavai malei, ngavaikhavai maleilaga, marakhali nawui sharuk chi mamila church khum zanglaga sānga church da. Iwui miran chi withhold sāhaila da. Bargain kasāpa chi. Ana kahāngpava, hili Macedonia wui mina kahāng chiya, ningshimeikap, chotmeikap kaji atamli, athumwui ningli mikhangai chi thuklāk eina leilaga, khani hi ngarumlaga hithāda ur kashok chiya, generosity shokrāsai jida. Laga athumwuili ngateihānghai, ithumna expect makasā, athumna kasā chiya, athumva pheisā chi malanranglakha, athumwui wuklung chi Varivarali chikathairasai. Chieina athumwui pheisā eina khangateiwui pheisā khangatei hiya, hiwui pheisāpa hiya Varivarali chikatkahai wuklung eina shokhaoda. Laga chikathā pheisā chiya, cheerfully, willingly, athumna mi chila. Ithum church akha leilaga, church wui khamiwui apongli, grudgingly khami hi mamashung. Complain sālaga khami hi maphāmana. Thāda kachum kachamlaga khami kaji hi Vareshiwui ningai maningmana. Rimeida Varivarali na chi chikatlaga miki kajida. Hikathā khami hi kachuina rāthang ithumna hāngkahai thāda chang, leikashina shokki shimo. Compassion eina shokki shimo. Chieina ithumwui mirin hili, nawui mirinli, Varivarana nali somikahai, leishimikahai chi na experience masākhala yo. Charles Spurgeon ithum tongna sāi chang, Victorian wui atamli, Queen Victoria wui atamli, leikasā preacher phaolāk kahaipai. Thangkha London wui city li, a eina atheist akha Varivara maleimana chi akha ani khani hi khararchan sālaga, phat khangarok kasā atamli, atheist pa china, Varivara lei kajiwui maram chi khiwui vang eina kahāng, Varivara khaleiwui significance la khi. Nathumna kashāngda Varivara lei lei jikhala. Rārāda khaleiya thought hiya atheist bingwui thought na. Rārāda khalei thought hili, atheist wui phap katā ning phaninina, ithumwui humanity hi chuikā ngasakra, rarsang ngasakra da atheist pa china panglāk eina hāngrai chi. Chieina Spurgeon na ali question akhamang ngahān chi. England hili, London hili, atheist bingna support kasā orphanage kayākha leikhala da chimang ngahān chi. Varivara maleimana da thāda campaign sā, advocate sāda khalei nathumbingna humanity hili chuida khangkākhavai, sheba sākhavaiwui vang, machut kapai, thei kapai, avāva makhalei marānao ringkashi kathai kachamli khanganao orphanage kayākha leikhala laga aniwui argument chi chili vātanghaowa chi. Maramva atheist pa china, chiwui atamli England li Vareshibingna support kasā, sponsor kasā marānaobing khanganao kachungkha leikasā chi athumla aware sāi chimo. Spurgeon na hāngda khalei hi, hili mida khalei hi, Varivarawui leikashi chi samphanghaina, Vareshibingna aja khangachān ringkashi kathaibingli phaningmilaga otram ngathada khalei kaji hi khiwui vang eina do? Compassion chi rāpai jida, leikashi jida. Chieina hiliya, anala Paulna hāngda, nathumna Varivarali leikashi kahāng khanganao azak chi kachina theido, khami hi akhana jida. Pheisāli mang maningmana. Talent lapai, atam lapai, pheisā lapai, sukei lapai. I Vareshina da Varivarali kathei mi akhana, Vareshina da profess sākha, nawui mirinli leikashi, compassion hi leiphalungki shaida. Leikashi leikahai mi akhana, kachikatwui sharuk maleilākla, mi kasokwui sharuk maleilākla, phei kureilaga, pāng kureilaga, Varivarawui leikashi chili masot khami hiya mamashungmahaida. Aja ithumwui church Varivarana somida chang. Achon thang Central Jail li shanaobingli khungthan, ishi church shong eina ishina shanaobingwui fund chieina, Kachakobawui fund chieina 30,000 hi ashili split sāmi. Kateonao mang e. Laga 30,000 hi mi khangatei Pasanda eina Victoria na khangatei chi anina shok jida. Pasanda hi ishi evangelist da. Iwui ningli ringphāna shila. Apreiva Victoria, ina church wui eina khung thingthum rā chi, Victoria ne, nanina manage sāda leihaoda, nanina singhaolu. Thāda church na hiyākha miya kaji pa chiya, report pa chiya thāda milu, da misang tharan, Victoria na, ojā khikha mathāmana chinna. Achuva i gahar inina thāda manage sāuki jikahaina. Oh, thing 60 7na nimang thāsāra, ishila mapeiratra, thumrā khami tharan. Ojā chang, inila chungchukahaina. Mirin hili khami pa chi sāra. Ishiwui church la khami church sākida. Ishiwui evangelist preigaharnina chithāda hāngkashokli ringphāna jida. Thing 30 chiwui vang maningmana. Kha athumwui phap katālila, ishiwui kateo Meiteiwui church, tithe kachungkha makhalei church hila, ishila khami church sāngai. I gahar inili Varivarana somilaga, ara pastor sālaga, teoteo pāngathupai, ara Don Bosco li ojā sāda lei preivana. Iniwui mirinla khami sāngai jida. Chieina achonthang cham chi, Raju ishiwui evangelist na ot sāda khalei apam chili, athum mi thumrā shuka hosanglaga, mavareshibing chili phazat milaga, pasandana chithā khamatui chi, ani khanina thing 5 shokki. Ngasinglāk eina, khai chi lokhui, sam chi lokhuilaga, thing 5 eina athum mi thumrāli mizālaga, thoda khalei mibing chili, Varivarawui tui chi tamchitheilaga, as ojā, Rajunala, Davidnala, ojā pasandana shokmi jida. Da ringphāda lei, kannada lei, hi sāluisa da hāngda lei da. Khisāda anina chi sā kaji do. Khisāda Tangkhul Church Delhi li pamda khalei ngalānao, yaronnao. Chonthang ishi North East wui chilila chang. Hili ishiwui church member ngalānao akhana thing 50 khuishok jida. Ava pheisā chunglei jida. Thing 50 khuishokda khalei hi da phaningakha, kataiya malei jila ala. Akhana thing 20, akhana thing 10. Katonga hi atam kachida darkar chi awui mikli khanāli rāsālui, rāsāluida throughout the year, 12 months hi program makhalei chang maleimana. Hili contribute sāshon kaji shimkhurbing hi, okathui economy li yangakha, okathui economist bingli nana khararchan sāni chiakha, manglāk kahai mi kachungkha ishi church li kāda lei. Awui khalei changla mayangluila, thāda mingaida laklak mishoklaga, hi shongpao awui vātkahai, tākam maina experience kasā mi kachungkha zangda lei da ishi. Kha khiwui vang eina nana chi sā jido, ina khiwui vang chi sā jido? Hi Varivarawui leikashi chi samphang vang maningmala? Hili Varivarana mida khalei gift hi, gift hi makakhui, gift hili reject sākahai mi akhana hiwui gratefulness hi feel masāpaimana. Nali kachangkhat Varivarana huimihaira kaji matheisingkhuiakha, nali morei pheokhamiwui aman kasak chi phaningvālaga mikli chāra thāda, i kathā meifa haoki kaji shimānkahai i kathālila, ya, Varivara, nana leishilāk eina ili ngatangkhami kajiwui sharuk masamphangla, iya Jishuli makhuisangmara da shimān kahai. Iya thāda dharma kaji akha leingai. Iramnao Vareshi sāsāhaoda ila thāda Vareshi sākahai marak marakli church kāra, mikapai atamli mira, vākapai atamli vāra. Chi makhaning atamli, iwui mirin kajibingna hili hāngda khaleiwui, Paulna hāngda khaleiwui grace wui theology hi phap matāthurakha, giving wui theology hi phap matārar kajila. Chieina ithum ngachaili kachikathāna Christmas li rāpharāmida khaleiya Jishu Khrista hina khamataiya khuirākhami gift li reject sālaga receive masārangakha, you cannot be so generous. You cannot give willfully, joyfully. Chieina, kachangkhat nana hiwui gift hi samphangkahai mi akha, ya, ina thang Taosangshimli, kayāngli, Taosangshim, iwui lecture li aja, nashipana niwui, nashipavana niwui khararchan hānglu ko, jiakha khi hāngni khala matheilala ningtonglāk eina mahāngphāphāmara da phaning chili, hānglu, hānglu jida hāngda lei. Aniwui engagement atamli, Taosangshimna ashipava choir master sāda lei te, Ukhrulli chang. Chieina music hi ningchāng haoda, awui ningchāng akha theilaga, guitar akha lomi jila. Guitar man chi kayākha marao. Ishi missionary bing thāda amik talinglaga, ha! Jide, cha khangatei vang machungpai kha ithumwui tolopwui changli thāda, Guitar li chak mi chi cha, ha chi phungra se. Maningmala, kayākha mi marao. Thing makada kathum. Chieina, he, chiya, chirite maker long khangatei ngaman kasak kasingbing chang. Kha, kachangkhat te, thing makada kathum hi, Tao Sangshimna lokhuilaga, awui fiancé li khami tharan, awui fiancé wui ringkaphā hi chang. Mangathum karar chi. Thak, naina amu namkhuilaga Facebook li pat da sangkahai. Ili leikashi amei Sangshimna. Hiyākha leishi chi guitar na shākhi ne, da khalingailaga chang. Chithāda Facebook li sanghailaga matang chine. Akhali hola, atao, kathā marao. Naopok, kathā marao chi, kathāo. Amei Sangshimna chang, ili thing makada kathumwui guitar lomi chite. Ai, awui ringkaphā chi. Thāda hapta chiya, guitar chi chungmachulaga chang thāda, ringphā shonshon. Samkaphang kachivali, amei Sangshimna hi lomi chi hāngngai chang chite. Nala china se. Nana thāda hi iwui, ina hiyākha samphangda khalei hi, nana khamathān ot hi. Na kasā eina mapamrarmate. Nawui ningli mathān ngasakda khalei gift pa chi hāngngaihaote. Nali leishilāk machila nana huitheinaida, lumashanhaida ngalānao akhana, e kaji hina. Ngayā makānrar phalungmane, than makānrar phalung. Hāngngaina kajila. Kahāng chi mashitsang marao kha, ngalemda nganinglaga, ayar tui sāchula, amula namkhuilaga, chiholui kajila. China kasei pa na ringphai kajine. Ithumwui mirin hili, Jishu Khrista, Varivarana, zingkum thingkhaniwui mangāli, sakmeikap kaji, awui chikhumchuli, chuimeikap, chongmeikap kaji, lemmet chi Jishu chi nawui mirin khamili, ithum kayākhana ringphākhala. Ithum kayākhana ishāvali hāngkhala, ishāvāli hāngkhala. Ithum kayākhana, iwui college wui ngasotnaoli hāngkhala, high school wui ngasotnao, ot kasā apam leida khaleibingli, Jishuna, Varivarana khami gift hiwui maramli kayākhana excite sāda hāngdo, ithum kaikhava excite sālāk machimane. Mathānnā kahaila maningmane. Atam machāla, mina hānglu jiakha malungvāt chite. Avā chu pheiop thar tongdalei te. Hi theilaga yaronnao kaikha rama. Athang amei mei karui pheiop chang chia. Thāda phong kongraola chānailaga kachar pa chi, kachar pa chi, chi chungchu chite. Avali pola paisa malei. Seihā sāla paisa marākha, Jishula kachang maningmane. Pheiop kachar pa chi. Ithum kachungkha hiya. Varivarana khami pa hi, Varivara hila person. Khami chila Jishula person. Nala person. Na kathā, i kathāwui kakahao, ningwui ningkachāng hili, chongmeikhar chi gift khami pa hili machungchula. Iniva material pa chi. Varivarana semkahai ot pa chi. Chipali sakmeikharna machuklaga. Ina thāda repeat kasāne. Ithum kayākhana Varivara hili ningshilaga Varivarana sākhami chiwui vang khangateibingli share sādo. Eastern wui wise men, Magi bing china rālaga Herodli rāhāng chite. Herod, athumli chamcham kahai mi maningla shāngnaobing te. Thangkhameinaobing te. Kha nature china ngatui matuida lei te. Nature china Varivara tekhamatei phongshokda lei te. Laga athumna chitheikahai thili, awui wuklungli contain masārar jila. Rālaga awunga ngaleiwui ngalung chili rāhāng chite. Maningmane, ngashit kahai Messiah pharāhaira sai. Sirā shokhaira da athum hāngshoklāk kachite. Yaokahom chili, kazingrao china lāsak eina rākhamatui tharan, Luke wui Bible li pākha athum chi kasai mapamrar athum. Athumna mi katongali hānghaowa ji. Yaohom mamanlaga, yaokahom masāshone. Kha yaohomlaga hāngkhavaiva atam lei jine. Hāngkhangai chi rāpai jine. Kahāngla hānglāk jine. Athumwui wuklungli saklāk eina khuilāke. Matakhak kahaiye. Ringphānaiye. Tangkhul church li kāda khalei ithumbingna, tangtangli, ithumwui mibing, sonaobingli ngayur pamlaga, ithumwui ringkaphā, phanit hiwui chānpao hi, gift ot einala, tui einala, laa einala, khararchan kasā einala, Delhili pamda khalei kayākhana hiwui maram shāhaira to. Ithum Hindi hi mamatuitheimada kachungkhava mahāngtheim. Kha thāla ina kaphaningli, ishiwui shim akhava khaniva, ishi Vareshina chi theithei. Christmas rākha athum expectation akha lei. Cake va miphalungki kajina. Marakhali huihaiakha athumna remind sāki kajina. Kachangkhatna gift la remind sāla chi chang. Laga hi athumbingnala, ithum hi Jishu Khristali shitsanga kajipa chi thei. Next Saturday ishi chili laa sālaga, seihā sāluiki kajina. Phirsaraiwui mayangnao khipākhana ara ishili laa masāpaimara machiluimade. Lairik kapā ningrāka machiluimade. Athumbingla haokaphokli chithā sādala, exam thādalei, laa masālu nathum, hi khi sā kaji da kachungkha hāngsāde. Kha ara ishi thang khanida honda ina chonthangla hāngula, ishi shim akhavawui naomayara engineer khani khararpa chi mathālāk eina ringvāhaira. Kakhanipa chiya shimla pān engineer akha sālaga, nao akha pharāhailaga, apreiva china herhailaga zatthuilaga, chieina chiwui dowry chi ana lunkālui chi ashiwui kui kasā. Kha naopa hi kateo ngarik chino, kashai kasak katāli mamathānamada chang. Chieina avana marakhali, ashinao hili, ithumwui Varivara chiwui mangāli pomi khavaiwui vang, hāngchithei khavaiwui vang. O chimei ishiwui church li ot leiakha ishi church li otla sāngasaklu chi kachangde. Kha awui otva maleila ithumwuili. Kha ina hāngda khaleipava, ithumna hili kapamwui vang eina mi kayākhana Jishu Khristawui apong chili ta khikhala or chim kashā samphanghaira khala kajinava. Chieina hili ithum Vareshi sāmamanlaga, nathum kaikhana camp vālaga, Jishuli khuichang khuisang kahai thili, nathumna chara tāmamanlaga, camp kakup mangarairala, nashāvali hāngkhaungwui khamathān chi ithumla mathān kajiti. Nashāvali hāngkhaungwui khamathān chi ithumla mathān kajiti. Khikha akha, zingkum 25wui thili, chonglāk hai rāsamphang kahai thāda, nana Varivara mangāli so chaplaga, ningkashi ringkaphā eina masotmida khalei chi, ithumla ningshi china masotmi kajiti. Chikathā samphang kahai mibing china, hithāda mi khangateibinglila share sālaga, nawui ministry wui lung chili, nana hithāda kachikat chi kharā tharan Paulna kahāngpava, nathumna chihorāda khalei khangachon chi samphangda khalei mibing china, awui need chimang samphang maningla, mida khalei Varivara chili yangkālaga Varivarali masotmi jite. Varivarali ningshi jite. Ya, na kathā ngalānaona, ishi nao ngalāvali ngayurmilaga, ishi nao hi hāngchitheilei ithum mahāngchithei, kha nali nganai kajina nawui acham aram, nawui asak avat shurkakhui mang maningla, nana thānlaga camp li thānvāmilaga, aja Vareshi sāhaira, ya Varivara ngalāvawui mirin hi vang ningshinai kaji mi ngavā kajite. Maringphānamala chi. Kha kaikhaliya, ya, khi sui, khi lui, khi sāda na inaoli rāsamphang sākhala, nawui vang eina shimān kahaina, nawui vang eina chamkhor mangphok kahaina kaji tākam eina khonshi kakachupa mila ngavā kajite. Ithumli Varena sāngasak kahai chiya, nawui mirin, gift hi samphangngai mirinbing chiya, kachangkhatwui gift chiya khikhala jiakha, thanksgiving chi. Kaikhana kahāngva, thanks living sāki kajina. Not the service of lips alone. Kha nawui mirin chi, ningkashi phongkashoka mirin thāda ringlu. Laga nawui mirin chiwui vang, mina Varivarali ningshiranu. Tangkhul Church Delhili kāda khaleiya yaron ngalābing hina, nawui mirin hi Jishu Khristali surrender sāhailaga, ana khami talent chi khuilaga, ana sokhami katonga chi puilaga, nana khangateibingli sheba kasāwui vang eina, na khavā khavā pamli, mibingna nali yanglaga nali matangla, nali sokhami Varivara chili yangkālaga, ya, Varivara, hikathā yaronnao, hikathā ngalānao jiakha, kayākha ringphāra do. Ithumwui khokharum chi chili rinki jihaide. Chieina hili, aja Advent Christmas atam hili, nana kachangkhat Jishu Khristali khuisanglaga, awui leikashi samphanghairakha, ainwui ngalei pam chili nana generosity shokphai masāmakho, kha grace wui lukli kākahai kho, laga kachangkhat generosity na thuingai reo, kharngai reo, kakhar hiya grace wui luiwukli kakharna. Hili T.C. Hudson hoda, England li cricket khangareonao. England kaji ngalei hiwui vang, ana khangareo china aming khuirākhami. Mayarnao akha hi, awui khangareo atam kupkahai tharan, ana China li missionary sāda vālaga, chili awui mirin achikat haoda. Awui aming chi T.C. Studd da. Ana kahāng tui akha, "If Jesus Christ be God and gave himself for me, no sacrifice is too great for me to make for him." Jishuna Varivarana jilaga, ana chikatmilaga ili huimiya jiakha, awui vang ina chikatki kajili hi, haknākahai, langnākahai mangavāmana ji. Iniwui attitude chi chithā sāngailāka. Ya, tolop machungmana. Ya, theikhami machungmana. Ya, sāman masamphangmana chiwui, mikumo akha sāda, ningli sensitive kasā leimamanlaga, kha nana sāda khalei khikhala chukmachuklaga, Varivarawui otram khangathana jiakha, ana kahāng chi, yo, Varivara chili describe masākapaiya, aman makhaleiya, awui gift Jishu Khrista chiwui vang, ya, ningshisa, ningshiya kaji chi, aja ithum phanit hi ngaraimamanlaga ithum ningli chi leisa, Varivarana somi sāranu.